Tallinnas kostab sealt agarat, klaviatuuride klõbinat. Tartus sa kuuled ka klõbinat, Pärnuski klõbiseb, Jõhvis ka. Tallinnas kostab sealt agarat, klaviatuuride klõbinat. Tartus sa kuuled ka klõbinat, Pärnuski klõbiseb, Jõhvis ka. Ja ega ma täpselt ei saagi ju aru, kuidas need arvutid töötavad, vilguvad, tuleb mingid ventikad pöörlevad. Ja ega ma täpselt ei saagi ju aru, kuhu need klikid kõik viivad või kes kõik need andmed mul siia tõi. Ja ega ma täpselt ei saagi ju aru, kuidas on tere programmeerimiskeeles, mul ei püsi isegi PIN-koodid meeles. Ja polegi ehk vaja saada mul aru, lihtsalt usaldama pean, sest on teada hea, et olen hoitud, kaitstud, kui on jama ja kui on vaja, kui sekundil on elu hind, saab kokku hoida aja, on teada hea, et mu pere ja sõprade elusid. Infotehnoloogiaga päästab Smit. Päästab Smit. Tallinnas kostab sealt agarat, klaviatuuride klõbinat. Tartus sa kuuled ka klõbinat, Pärnuski klõbiseb, Jõhvis ka. Tallinnas kostab sealt agarat, klaviatuuride klõbinat. Tartus sa kuuled ka klõbinat, Pärnuski klõbiseb, Jõhvis ka.